Talofa Tuvalu, ono mai Tuvalu, pakite mai Tuvalu. Our world is grappling with these challenges. 1. What resources and strategies can we employ as communities to empower a just, sustainable recovery from the COVID-19 pandemic and a just transition from a growth-oriented economic paradigm? The second challenge is investing in clean energy infrastructure, fighting for the environmental justice, and tackling the urgent threat of climate change. Thirdly, is the revival and the maintenance of our cultures, our values, knowledge, art, and language. And from my perspective, we need innovative strategies, discernment, and radical engagement. So the text for our closing is from Psalms 29, verse 11. The Lord gives strength to his people. The Lord bless his people with his peace. As we come to the end of our celebration of the Tuvalu Language Week, it is part of our holistic response and engagement with the issues of our times. Malo Tuvalu, ko mai dato, ki de whakaotinga o de vaiaso de ngana dato. Malo whaia de whaiva, malo da wivi, malo da utua, malo whakalanga, malo te adeaki, o katoa a whausanga o de waka, ke whai tautalo. Whakawhitai de aliki, ko oko mai mātou, ki te whakaotinga o de vaiaso de ngana. I loto i te polokalame de nei, mātou ko aka i atu ki dau manuia, dau while mo, ki dau whakamanianga, o de mea, ke iku mo de manuia, kai whakafoki atu de vi kinga ki dau a whio. Ona o doi ngō Yesu, e talo atu e mātou nei. Amen. Ia ko tua tau kini te awa mo te alo te. I tusanga kōko tātou te teite nei. O mori mui atu whaftai. Whaftai las, mo tusanga whai o kūrua. O nei ni whakawhia ngai kūrua, kai mai suko te whaftai i te rofo te tua. Kumaua tātou te ora mo te malos. Kai mai suko te whakausanga tātou te. Ia so te ngana tua. Kara mo le te whakawhai kūrua whai tusanga. Mai te community, mo whenua, kai mai suko rātou mai te ministry o tangata Pacific kone e. Whai tusanga ke. Kai mai si e ko te community whakawhai tātou te Tuvalu Community Trust. Mo le te whakawhai tusanga lasi ni whai kūrua. Ia mo te board to e nga toro te whenua. Whakawhai tusanga whai. Ia, o wauning te vai tau tēnei ko kiro tātou iei, ka whanu tātou o whakaotioti. Ka whakaotioti tātou, kai e mua atu te whakatangitangi ko nei, tēnei la. Ko te muna tuku o tātou, te muna tuku o tātou e whai mai, whakahoi tō wilonga. Mena ko te manga mua o te muna tuku, tēnei o whanatua o iei. Whakahoi tō wilonga. De la winga, e whakapelepele nei koe. Pela me se tamariki whakapelepele a koe. Pela me se whakatoka ngā koe, mo taimi e te aso māsei. Pela mo whakamunanga tātou. A mea lei katoa a koe, e leo tuku runga te whata. E tausi runga te whata. O tamariki whakiroa te lai whakaingo pēr, whangai whata. O nā mea kai e kai kei tamariki. Te rara mo te taimi tēnei, o mai te muna tuko tātou, whakaironga, ne, a tō wilonga, whakapelepele tō wilonga. Tēnā te tūranga e whakāsia ki neu, ke nofau tā tātou, whakapelepele tātou a tātou Tuvalu konei, ai mai siro ko tū, mo te ngana aia. Tēnā te mea ino i tātou i sosepunga e nofu tātou i te raulang, mo te ngana mo tūwa tātou.
Atena te kilonga mo te vanga o mo te o te muna tuku tato. Ko te lua, ne, ko tukiri. A te muna tene tukiri, e doka ton tato mo koe tuilunga, koe se sanga ilano, koe tuilunga kai keri. Ne, e sale koe kai keri. Nina lua, e sala ne koe. A te metera e whakamoe koe kei, me te lalo e no koe lalo. E lolo ne koe, me te lalo e no koe lalo, i te mua te ase ma tene koe. Ia rara koe kei, me te whakamoe e maualo ne koe. E tēnā te tūsanga o whakamunai, o whakawinga, i whanau a konga tātou. Te umai tātou konei, tātou ne mai, e seilo ne mea me whain tātou o mau. Kai ona o te lotu mālo si to eina, no mātua mo to eina, mo mātua mo tamana, ki mai tātou nofa se mau se nofa tūmau. Mo te mongai, i whakawa ko whanau. Tēnei rā koko tātou ki mura tūko tātou, tūkeri. Ki mangoi, te ramo koe e keri ne koe se mea, a ke maua ne koe, o fia koe se moko, o katoa toa te mea ne whaine koe. O lua whanau Tuvalu kone e whitau imi o waitau kone a kokonga, tukeri ke mangoi. Lua, tukeri ke mangoi, atusa, ko lua walako, ko tōki roto i whiriwhiri ngā te maro, ko tōki roto i whakamutonga korae, e le mate i tātou Tuvalu. E tēnā sua tāu o tea, tukeri ke mangoi, Masaua, koe tēnā ino. Sa tau whefu o kilo fuki a koe romu tau kāi. Kai tau mwhai o whakalau wefa te kilonga, o koe me tau atu whenua o Tuvalu. Tēnā te pongai i tāua i te ingoa tātou Tuvalu, tēnā te pongai e saroto i tātou New Zealand. Tātou ne mai lalo i te passport. Tēnā te si e Tuvalu. Tēnā rama i te whatangitangi atu konei, e whai rutu sanga o lako. Whiringina kolua ke suia te Tuvalu, so aswaka me putonga, Masaua e tono. Amo katolo me kona i tau tuauma. Takai ke kiru i tau tuauma. Tau whenua. Tau kāinga. Tau atu whenua. Tau e kālesia. E amo katolo tangata. I tēnā tuauma. Te rālamu hoi, e whenua hoi tēnā, se tio o se tuauma. E ora katolo lato. Se tio tamitaene se whenua mera. Se tio ana tu sanga whaite. E mateana tu sanga whaite. E whenua, o te kālesia. Tēnā te sosoni me konei, keri ki mangoi, whakatusa i ungai ulu korae, o whiriwhiringina, o sui atu Tuvalu, i whakamutonga i New Zealand. E se ino se whakamutonga e sui koe iei, e sui i mātou whenua. Se ino i New Zealand. Nā loko Tuvalu. A tēnā te aunga o te munatuko tātou, e aunga tonu longo te ola lei o tātou, tuka ainga. Ne? Whakatinga, o te muna tuku tēnei, tu keri ki mangoi, a te kau whakataki tātou. Te whāmai tēnei pokotia tā. Pērāna mō konguna le pai, te whāmai tēnei, e whakatusa pērāma se malunga, o malunga whakaro te aso. Se ira se lau te rākau ngā suesui. Malunga ero, te ako whai tātou i a kongari te aso. Masaua, te whakatusanga te whāmai tēnei, tēnā, e malunga nei, e whākau se mai tikini mai tua te whero, o nā pokotia ka tēne ko pokotia i tātou. Te rāra mo te taimi tēnei, e whatangatangi atu te reo aiwai kunei, e sui ei a tātou te community ka tolo, o mole, au mai o tesi, o whairu tesi, mai o sui. E seino tātou a te whamai tēnei, e tātou mai, a ka tātou ko ati ne whai tōtu sanga o rai marako ina te mālo. Masau e te mālo e whitāte māma po e te mālo i se mea e lei te atu whenua tātou, wakatasi mo tino katoko nei kauri sila. Tāra whai tōtu sa. Senga tai ei, o te community e tātou e tau whai i tusi support o hulu o kola, no asing mo olu na whakuma. E ala, me whea wako e te awa siro ni matu mo koe sinoa. O nā whai tū e kiro te ei, tātou ngā loi katasi. Senga tai ei, ia, o ni lori kotou, neo kola mātou ki lauri i te wharame nio awa te petisine tātou. Io, whai tū kola ni whai tū katoro e tū atua aloto, me o tūsanga o te whenua. E tāo ki me kora nukata. Te rara ka whai e mawhako tātou. Se a te mea e tōtu sanga e whai, te ponoa tēne, ati ke ngā loi tātou te kaupata tātou, o whai tōtu sanga. Ka tēnā te whakatio tingo te ponoa tātou, ke tau awen tātou, e rame se manga o te rākau o masai, ne, ka e somo o kate, te somo i e te ahangai o te somo suati.
Ino inga, e ola. Tato i konei, se fe pa o di Tuvalu. E ola i konei, Tuvalu. So se mo e noko tato i. Ka tena te whakato tingo tato, kai Tuvalu mo te atua. Manu e tato i te lote, patai. Whakatalofa atu ki te mamalu o tātou katoa, ko au whia i te awhiawhi te nei. Te whakamoemoenga me maalosi katoa koutou, whakatasi mō tau kainga mō whānau. Today marks the conclusion of the 6th Language Week for 2021, Tuvalu Language Week. Our precious Pacific languages are alive. They evolve and change over time. Like all things, they need the right conditions to thrive and prosper. Since 2010, the Pacific Language Week series, supported by the Ministry for Pacific Peoples, has played a vital role in supporting our Pacific ethnic communities to champion their unique languages. For the past 2 years, Tuvalu Language Week has been delivered online as we've stayed home to save lives from COVID-19. I want to acknowledge the incredible work of the Tuvalu Auckland Community Trust in hosting our closing ceremony, as well as all the other Tuvalu community groups across Aotearoa, for overcoming the challenges posed by the COVID-19 Delta outbreak and delivering such a vibrant and enjoyable event. As I took part in Tuvalu Language Week events this week, it was easy to feel the sense of joy and jubilation among the Tuvalu community as they shared their beautiful culture with the rest of Aotearoa, New Zealand. One of the highlights of this week included celebrating the 43rd anniversary of Tuvalu's independence. Tuvalu Language Week's theme this year was Whakaako ngā tau ilonga kai tukeli ke mangoi mo te atai ao, which translates in English to embracing our culture and a more secure, vibrant future. This theme encourages us to embrace our precious Pacific languages and cultures for perseverance, success, and resilience. It also highlights the vital role language plays in assuring a vibrant future for the Tuvalu community and all our Pacific communities across Aotearoa. This year, the Ministry for Pacific Peoples has introduced the Language Champion Honours as part of our Pacific Language Week series to recognise people who contribute to and are committed to nurturing their Pacific language, culture and heritage. My hope is, despite Tuvalu Language Week concluding, we continue to honour and value the heritage and culture of Tuvalu. Together, we can ensure we are united, resilient Pacific Aotearoa. And now, we look ahead to the remaining Pacific Language Weeks in 2021. Ke manuia koutou katoa I te alofa o te atua. Tō whā la koutou. Kamangangina mai nei ne soi whakatoa Tuvalu. Tuvalu katoa ke whakapate ni te laumua. Tuta pea pea toku hutu I te laua mea pula puti.
Whakatalofa atu, I would like to congratulate the inaugural Tuvalu language champions. Our male category champion, Auckland-based community leader, Vailuanga Josefa. Our female category champion, Tuvalu village coordinator at the Pacifica Festival, Elena Nukulasi. And our champion in the youth category, Global Studies and Arts Tuvalu student, 18-year-old Savete Sateko Tea Likisele. Your work advocating the Tuvalu language is invaluable in the community and across Aotearoa. Whakawhatailasi. Ala whakatau kai mai se, mo te whakatalawnga I loto I te vai so te ngana Tuvalu. Ko a watu te whakawhitai ki a koutou katoa mai te Tuvalu Community Trust. Mo te whiriwhiringa ne koutou, o te ingoa o te kale whātau wāte ni. Ki lunga I te tākunga, Tuvalu Language Week champion. Kae, taka whakamunanga ko taku atu mālie mai. Ko te vaiaso o te ngana Tuvalu, papatuangi. Kau whakalongolong. I te muna tuku o te vaiaso o te ngana Tuvalu, whakaako ingina tō ilonga, kai tukeli ke mangoi mo te atai au. Embracing our culture and a more secure, vibrant future. Ko toku ingoa, ko Vailuanga Filipo Josefa. Vailuanga, ni tuku mai ni oku mātua mai nukulalai te konga te lani whanau I iau. Filipo, ni tuku mai ni toku tupuna, ko ele tise ki tiona, te kie, mai I a tafu, toke lau. Ko te whakatinga toko ingoa ko Josefa, ko toku tamana tēnā, se tino niu tau, ki toko mā whauwhau. Ki a koulua whakalongolongo. E tai tautonu atu a te pati tēni papatuange ngana Tuvalu, tausanga E lua a whe luas fulmaletasi. Ka e whakawhatailasi, ko talia ne au a te tākunga tēni. Ko toku ingoa, ko Vailuanga Filipo Josefa. Te manu ia katoku.
koutou. My name is Elena Nukulasi, and I'm from the island of Nukulalai. I am deeply honored to be receiving such an important award, the Tuvalu Language Champion Honors 2021. I am earnestly grateful for the recognition I have received for my work and service. I'm very sure that every other nominee for this award was as capable, if not more, of winning this award. First, I would like to give thanks to our Lord and all the glory and honor for His guidance, courage, and strength, because He has allowed me to do the work that I do for our community. Thank you to the Ministry for Pacific Peoples for the recognition. Thank you also for this initiative, the services and the financial support you provided for the Pacifica people. That has enabled us to run and implement programs to maintain our language and culture. I would like to acknowledge the Nukulalai community and the Tuvalu Community Trust for the nomination. I would also like to thank all the different island communities in Auckland that I have worked with for their support and cooperation. Thank you to the Tuvalu Community Trust for trusting me and having faith in me in the work I do, representing Tuvalu for many years and working together with you to deliver several training programs and workshops in the Tuvaluan language. I sincerely thank each one of you, Nukulalai community, officials of the Tuvalu Community Trust, my family, my husband, and my children, for helping me reach the stage that I can proudly receive this award as a mark of my achievement. My work and service for the Tuvalu community would have not been possible without your support and cooperation. This award is for you as well. Again, I give all the honor and glory to the Almighty God for His guidance, love, and blessings. I promise to only get better in what I do, so I can continue to serve the people of our community and the wider Aotearoa and make a difference in their lives. My fellow Tuvaluans and the Pacifica community, whakaako ingina tauilonga kai tukeli ke mangoi mo te aso tai ao. Tuvalu mo te atua.
talo whātu ki whānau Tuvalu salalau katoa, ka ke manuia te vai aso a te taungangana. Toko ingoa ko savete sa te ko te alikisele, ka koasa te mawhine Tuvalu, mai niu tau, nanumea, mo nanumanga. E mua se ki taku whakawhetai lasi ki tō aliki, mona palani, tēnei ko maua ne awanoanga pēnei. To the Ministry of Pacific Peoples, all the staff members, and Honourable Minister Albito William Seal, thank you for living up to your motto. We are the Ministry for Pacific Peoples. We bring the Pacific voice, perspective, and understanding to policy and initiatives. Thank you all for empowering our Pacific people to uphold each of our cultures, traditional values, and Pacifica beliefs here in our adopted home, Aotearoa, especially for providing platforms by which we may showcase our talents, for endorsing our elders and the importance their experience and knowledge is to the youth of today, for supporting those community leaders who strive to benefit the many, and for helping us celebrate being Pacifica no matter from which island nation we originate. Ki tō Tuvalu community, te whenua niu tau, mo te kālesia pelepele ana niu tau, e seke atu taku whakawhetai lasi mo te whiliwhilinga ne koutou au mo whai te sui a te tau whenua. Whakawhetai lasi whoki mo tō akoakonga mo muna whakamālosi, tēnei ko mawhai o whakamāte a te tau alofa. Ki o ko mātua, o ko tupuna, mo ka ainga katoa, whakawhetai lasi mo te tautua mai ki au, I mea katoa, I taimi katoa. O tō muna ako mo muna whakamālosi, ko nei e teo ne au I toko loto, kai whakamālosi ngina ko au ke tukeli mālosi, ko te mea ke manuia whakatasi tātou katoa. Kai whakasilisili lo taku whakawhetai for instilling in me from a very young age the importance of following great role models, setting high standards for those who follow, and staying true to our roots. Integrity, persistence, and character are three principles that have guided my years. Integrity is doing the right thing, even when no one is watching. Persistence is to just keep trying, keep learning, and don't ever give up. Character is what you'll become by following those first principles: strong, powerful, educated, and Pacific. These are the principles that guide the young woman who speaks to you today, and that is shaping the woman I will someday become. I accept this award on behalf of all Tuvaluan youth from around the globe. I stand here not to exalt or celebrate, but hopefully to excite and inspire those Tuvaluan youth who are coming up. We can all make a difference, influence our own futures, and maybe someday return to our beloved whenua and help to restore her back to health. Au mai whea, au se Tuvalu e. Mai tau sanga ne au mai ne koiau, sei loto nu ne au te lumanai. Taimi ngali, mo taimi mase, taimi fia, mo taimi whanonoa. Sauna se me alofa mai alunga whakawhetai te atua mo tō alofa ki au nei. Mai tau sanga kone mai mua, koe loto nune au te lumanai, ko matinoa I te loto nei.
se me alofa mai alunga whakawhetai te atua moto alofa ki au nei goe sili atu masausanga se me alofa mai alunga whakawhetai te atua moto alofa ki au nei moto alofa ki au nei moto alofa ki au nei. Ia, toi whakatala whātu I te mai ngā tēnei, mai si te malu o takitaki katoa, whapautonga tino Tuvalu. I whakai kese I New Zealand nei. Malu o tāwini a te atua. Malu te ulusina. Malu o tāngata mpāwhine I o ki whānau. Ia kalala mai lo te malu o te whailau tusi o te ministuri o tino te Pasifika. La ulu Mac. Le au anai. Malu te Presidente o te Tuvalu Auckland Community Trust, Wele se Malanga. Te malu te whaiwhia au sua malie, o se whanai sali. Momualo ana vikinga mana tāwaenga. Ko mawhai tātou o toe aulia manuia mai ki te whakaotinga, ia mo te pononga. O te vai aso te ngana Tuvalu lua whekua futasi. Fia rasi au o suri atu te malo Tuvalu. Time tēnei o toe whakako atu a te half time, whakamalo lasi. I malu o koutou katoloa. O te loto fia, te loto malosi. Ngā lue whakatasi ke mawhai e whakaasi kai whakatino. A tau ilonga. I tū mawhai ngā whatuvalu. I te vai aso te ngana Tuvalu rua whiko futasi. A porokalame pēnei e whakatau a whongine te malu te mālo tātou Tuvalu. Ia mai se I lalo I te foreign policy a tātou. Ona me lasi te nao ngā, kai whsoaswani whoki I te whakalausanga o te ata o Tuvalu ki te lalangi, ia mai se te ata whenua tātou tēnei ko New Zealand. Te lalai mori atu tako whakawhtai lasi. Ia kou tō katolo mo tū sanga tāua ne whai I te vai aso tēnei. Mōli maune au a te ngali mo te ono mea polokalame ne whai. Mo whakatokanga ne whakaasi. Mai whakai kese. Pena whaki moakonga kese I New Zealand nei. Ngali a te awhia mai o whanau. I whakaasi ngā o tū mo whai ngā whakatūwalu. E lawe eiko nei. Ne ko I lasi e roa te mālosi. Mo te maumea I tau whanau. A te iloa I tau ilonga. Tau tū mo whaiwhainga. Pe rāwhoki mo te olanga tapuaki. A mālo ai whakawhtai lasi I mātua mo tupuna. O tau singa tūlanga tāua o nei. Whamoe ngā mārunga ke puke maune whanau.
i roto walanga tupua. Se lo fua mawhai e istaimi ko mawhai o la bene ko lua whanau ko kamata o whakamatala, whatamala i te tausinga o te whai o Tauironga o tū mu whaiwhainga whakatuwalu. A te se mea tau ki awe ki Tuvalu ke mawhai o la bene lātou. Ai moli mau whoki ne lātou. A tū mu whaiwhainga i a mai se te o langa whakatuwalu. Tari tonu au me ka alasi tēnā mea ka tauroto. Kai whisosoni whoki i whamala singa ana i longa e pēram se tinu Tuvalu. I te awanoanga tēnei e manaka whoki au o mori whakawhtai ki a whanau Tuvalu ko lako o tine whiriwhiringina na te ministuri o tino te Pasifika. O na logo tu sanga leika e ngali ne whakatino ne lātou mo tino Tuvalu i New Zealand nei. E watu tako whakamalo en pawhtai lasi ki runga i lātou ko leitoko tolu mo tu sanga ngali mo whakamoe moe ngā mālunga ke tu mau te loto mālosi i te tautua o Tuvalu i New Zealand nei. At this point in time, I want to also take this opportunity in extending my sincere gratitude and heartfelt thanks to the Government of New Zealand and in particular the Minister of Pacific Peoples, the Honourable Aupito William Sio and his staff for the unwavering support to the Tuvalu community and its Language Week held every year. This is a very important mechanism for the preservation and promotion of Tuvalu language and culture to our young people growing up in New Zealand. Thank you also, Minister, for the recognition and acknowledgement of all Pacific communities in New Zealand. We really do value this recognition. I wish to also acknowledge the never-ending support of New Zealand as a friend and as a development partner in Tuvalu's development needs. Climate change and the COVID-19 pandemic and many others. We really appreciate the assistance and the continuous support of New Zealand. Last, but certainly not the least, I also want to recognize the staunch support of the Honourable Phil Twyford to the Tuvalu community. Thanks also to all others who I have not named, but have indeed assisted and worked behind the scenes to ensure that Tuvalu Language Week 2021 is a great success. Thank you to all of you for your continued assistance and your commitment to the Tuvalu community. Ia koe tua i whakao te takulaunga. I lo whakatasin tātou i waitau konei ko waitau whaingata. Ia maise ko te tūranga te masaki whakamataku. Tēnei i lo whakatasin e tātou. Ia pēralo mo mau ne
e lo whatasin tātou mai rungai scientist, e mo tino poto. Ia ke ako po kinungai tō ki tā. Te tāua, e tau i o. Olo tātou a whai tau suki pui pui. Tali tonu au me tō ouke a tātou o tine suki. Ia kai mo lātou ko lā siki mawhai. A mālo se atu mai konei. E mawhai ko urua o. O whai rua suki. E mawhai ko urua pui pui. Ia so mai mua. Ia ona whakta tūtako tasi o Tuvalu, tēnei pakui te vaias tēnei. Mai se te solima po mua o ke topa. Te lao te kātuanga, tēnā fast food tōru tausanga, tūtako tasi. Ko fia whakauka te whakinea wa whamunu ianga mai konei i kāinga Tuvalu katoa. Ona o te aso tāu o tātou tēnei. E whai mai te mōna tuku o te tūtako tasi, o Tuvalu luafe ko fūtasi. Tasi i pati mo whainga. Tasi i pati mo whainga. Ari tonu au me maina, ai mala mala matato i te mona tuku. Taku ki longa, tō tino, tātou ke pati pati tasi. I palani mo whamoe moe ngā tātou mo asu mai mua. Tātou whoki ke ngā lue whakatasi. O whakatao nu, a pati pati ngā e whaine tātou. E manuia te tūtoko tasi o Tuvalu lo awhi ko fūtasi. Ke manuia whoki. Tuvalu salalau i New Zealand nei. Ai mai se whamoe moe ngā mo aso mai mua. Whakawhitai lasi, Tuvalu mo te atua. Ko whamalo atu, ki te lava mai o ko lua mo te panonga, o te aso daua o te ngana Tuvalu, i te malu te whailautusi awa o te ministuli o tātou, malu te minista o te ministuli o te Pasifika, ia ge oko ki lunga i te aikomsina, Palestine o te community e tātou, te eina moloma tua kātoa. Ko hoko mai tātou i te whaujinga o te polokalame a tātou. Toi whamanatu atu ne au i te whesilia benei. Where to from here? How do we address the contradictions between our society obsession with the limitless economic growth and the ecological limits? We require innovation. We require bold thinking and bold action to defeat the pandemic and the climate crisis. E manakongina te kau whakatasi o tātou. O te mea whakatakawale ne tātou a te whili. A te whili denei, o te virus, te la whakamasei nei e te lalolangi mo koe mo au. We need one another to stand together, a one family under God. E belalo mo te tōmuna, muna isu, fia au mai ne au whakao tātou gei. Au ne vau ke maua ne koutou te ola, kai ke maua kātoa toa ne koutou. Our mission context today is to align with God's mandate of the fullness of life for all creations, and that demands a holistic understanding of your mission, my mission, and our mission. We need one another to work together to fulfill our destiny. Ke whai tātou mo beacon of freedom, faith, and family. Get vaccinated to protect yourself, protect your family, protect your community, and protect our nation and our world. I loto whoki te whaipatinga tēnei, ko whaiau musui o tātou o whakamanu atu,
o avatu o te whakamanuianga ki tau daina Fiji o la kasoko mai a te vaiaso o te ngana o lado. Now it's time for us to pass on the baton to our Fijian community. Our congratulations to the Fijian Language Week. The Fijian Language Week, nongu vosa, ai wakadei ni nongu tiko vinaka, which means my language provides stability to my well-being. The future is yours and mine. Let us fight for it. Te tua o te langi mo te lalulangi. Ko iku mo te manuia a te tabenanga o te vaiaso o te ngana. Mātou ko a kai atu ki tau manuia mo tau whilemu. A kai atu mātou ki tau whakamanuianga ki te vaiaso o te ngana a Fiji I te vaiaso fōu denei ka uia na mātou. Whakamanuia mai whānau o Tuvalu, kai maise, ke whakatu mau a te ilonga o te talidonu o mātou ki a koe. A te ilonga ko tū mo whaiwhainga whakatualu. O te talidonunga, kai maise iei a te tau o te ngana, ke whakatu mau, ke ako ne mātou. O te mea, ke ola iei o mātou whanau I te ilodonu. O te tūlanga o te taua o mea nei. I do ingo Yesu, talo atu e mātou nei. Amen. Tuvalu mo te atua, ko te whakawai sili, ko te ala foki tēnā, o te manu I a kato, loto lasi o whai, tau malo sau loto, fusi ake kato, ki te loto alofa, kai amo whakatasi, a te atu whenua, Tuvalu mo te atua ki te senga tamai. Tuku atu tau pulenga, ki te pule mai lunga, ki lo tonu ki o mua, me ko ia e tau tai, pule tasi mo ia, ki te senga tamai, ko tēnā mana, ko tō malo si tēnā, pati lima kai kalanga, unu fono ki te tupu, Tuvalu, o tu sau loto ki te senga tamai.